Ini adalah motor CB100 tahun 76. Ini modelnya sudah di custom. Ini baru datang, kasihan hujan-hujan. Jadi ini penyakitnya katanya ngelos. Saya coba selah. Ini busi nempel, padahal ini ngelos. Tidak ada tidak ada kompresi. Jadi tadi itu pas lagi jalan katanya tahu-tahu mati. Pas diselah lagi selahannya ngelos. Jadi banyak kemungkinan sih yang bikin ngelos. Bisa jadi klep keganjal kotoran, atau mungkin klep nyundul seher. Jadi langsung aja, ini saya turunkan mesinnya. Ini mesin sudah saya turunkan, bisa dilihat ini rangkanya. Jadi pertama-tama saya akan analisa dulu kenapa bisa loss kompresi. Jadi saya buka dulu businya. Terus saya putar lewat magnet, lewat lubang magnet. Ini saya putar terus. Saya menggunakan ini obeng nih, ditusuk lewat lubang busi. Ini di noken as sudah posisi top. Ini sudah posisi top, bisa dilihat ini ada titik segaris dengan yang ada di head. Apakah terus kita cek pistonnya, kita tusuk lewat lubang busi aja. Ya. Ya, ini sudah top ternyata. Dicek lewat lubang busi. Posisi piston sudah di atas nih, tapi ini posisi gear sentrik malah sebaliknya. Ini sudah di atas. Jadi bisa dipastikan ini kemungkinan loncat, entah itu ininya yang muter atau gigi kruk asnya yang di bawah tuh yang loncat, yang muter juga. Ini saya putar ke kanan ya, tuh obeng malah naik. Dan kalau saya putar ke kiri, ditopkan di posisi sentrik, ini obeng malah turun. Nah, tuh ini segini topnya. Jadi bisa dipastikan kemungkinan klep nyundul piston, sehingga menyebabkan memar-memar koefisiensi udara meningkat paradigma sosial. Ya, intinya sih klep bocor gara-gara klep nyundul piston. Ya, ini udah saya bongkar. Ini bagian headnya. Untuk pistonnya sendiri ini masih sangat bagus. Untuk liner boringnya juga ini bagus, nggak ada cacat. Untuk pelatuk noken as ini kayaknya baru ya, ini masih bagus. Pelatuk juga bagus, nggak ada yang aneh. Nah, sekarang kita cek ini bocor apa enggak. Ini caranya, kita isi bensin. Ini sekarang kita isi bensin untuk bagian klep in dulu.
langsung kita masukin. Ini udah penuh, kita cek apa ada yang bocor. Untuk yang in kayaknya aman. Biasanya kalau masalah yang nyundul-nyundul itu biasanya X yang kena duluan. Ini kita masukin. Ya, ini lihat, langsung keluar, bocor. Tuh, ini bensin keluar dari pinggir-pinggir klep. Jadi ini wajib ganti. Terus di sekir ulang biar rapat lagi. Jadi ini penyebab utama klep nyundul piston. Jadi ini si gigi kruk as muter, nggak diam di nggak ngunci sama as yang di kruk asnya. Jadi paling saya las di las titik aja, jadi supaya diam si gigi kruk asnya. Oke bro, ini part-part sudah saya bersihkan, klep juga sudah saya beli baru. Ini klep X-nya baru. Ini sudah diskir. Ini bekasnya. Ini bekasnya yang bocor nih, ini agak jeber ya. Terus nih pistonnya saya bersihin juga. Terus ini untuk yang lainnya, bagian bak magnet sudah bersih. Dan ini maaf ya saya batuk. Ini untuk gigi kruk as sudah saya ganti, ini baru. Ini juga udah saya las titik. Ini sudah saya rimer sedikit supaya nggak ngebentur bagian belakang magnet. Dan ini bekas gigi kruk asnya. Ini bisa dilihat nih. Nah itu bekas jeber ya, bekas gesekan dengan rumah as kruk asnya. Jadi ini udah nggak kepake lagi. Sekarang saya mau ngelanjutin ngerakit. Nanti udah dirakit langsung saya pasang rangka, terus saya coba nyalain. Oke bro, akhirnya udah selesai dirakit. Ini juga udah dipasang di rangka. Ini saya baru pasang busi. Sebenarnya dari kemarin udah beres sih, cuman malam belum sempet nyobain dinyalain. Ini karbu udah dipasang, kabel-kabel juga sudah. Apalagi ya, knalpot sudah. Sekarang kita oli juga udah. Sekarang kita tinggal nyalain. Ini saya sela-sela dulu. Sekarang kompresinya normal. Sudah padat lagi. Bisa nyalain kontak. Oke, alhamdulillah mesin sudah hidup dengan normal, kompresi juga sudah enak, bagus. Jadi untuk video selanjutnya saya akan test ride, nyobain jalan-jalan pakai motor ini.
Jadi ditunggu aja. Mungkin segini dulu video dari saya. Semoga bermanfaat. Terima kasih.